школе працую, я выкладаю беларускую мову. Поэтому как бы падваення асобы тут няма. Мова, гісторыя, фэсты, оно как бы тут взаимосвязано все. А чаму менавіта сярэднявечча? Ну, потому что час сярэднявечча у Вялікім Княстве Літоўскім, дакладней, у гісторыі ВКЛ, найменш даследаваны такі перыяд. Вось, поэтому нам цікава. Армии готовы? Возрождается интерес к нашей истории, вот интерес именно к материальной, духовной культуре, он проявляется вот через такие формы, иногда небезопасность для здоровья. Можно лазить по горам, а можно здесь вот весело проводить время. Нагадываю, что... Мы рыцари никогда не видели вообще все эти вот их бугурты, как они называются правильно. Ну, узнали много новых слов, конечно, вот, определений вот этих всех мероприятий. Вот. Ну, все интересные, вот девушки тоже тут в этих всяких костюмах понравились нам. Можа здацца для людзей, што рыцары гэта нешта такое грубае, нешта такое жорсткае. На самой справе гэта вельмі вясёлы, добры і вельмі ценны для беларусаў фестываль. Вельмі радуе, што раней нашы афіцыйныя ўлады асноўны націск рабілі ў гістарычнай памяці на 20 стагоддзе, на Другую сусветную вайну, але паступова ў гэты набор відаў гістарычнай памяці ўвайшло сярэднявечча. Тое, што лішні раз падкрэсліла, што вся наша гісторыя гэта агульнаеўрапейская гісторыя. Акрамя таго, што это просто аб'ектыўна вельмі цікавы час, від адпачынку.